tulisan Negeriku, dan puisi ini alhamdulillah karya saya sendiri. Semoga bisa menginspirasi, dan tentunya ini bukan bentuk idealis tapi ini hanya realistis. Tangisan negeriku, ingin ku gores selembar kisah tentang realita di negeri layaknya tanpa cahaya pelita. Dinamika hidup berada dalam bingkai warna-warni, namun lupa akan nilai demokrasi. Demokrasi tersisih lantaran dikebiri kaum kapitalis berdasi yang berdiri angkuh dan sok suci di tengah tangisan bumi pertiwi. Mereka berteriak lantang, berkata manis agar dikenang tanpa sinis. Mereka merangkai rima dalam sajak indah tiada gundah, mengemis hati rakyat agar dipandang bermartabat. Beginilah rupa negeriku. Hak rakyat dimanipulasi seolah diperjuangkan, padahal sekedar mengejar posisi dan kursi, kedudukan dan jabatan. Sungguh memalukan. Rakyat semakin menderita karena ulah para penguasa yang pentingkan ego semata. Rakyat menahan tangis pilu bagai tersayat sembilu. Mereka menari bahagia di atas kursi empuk kekuasaan tanpa simpati dan empati. Sungguh sampai hati. Seperti inilah negeriku, tak asing lagi, tak asing akan janji kesejahteraan yang seringkali diingkari. Tak asing akan amanah suci para pendiri negeri yang seringkali dihianati tiada hari tanpa henti. Negeriku yang terkenal dengan banyaknya nasib kaum tertindas dan kaum lemah, kaum yang berteduh di balik gubuk sederhana pun kadang susah. Terkenal dengan banyaknya rupa para penguasa yang telah lupa akan sumpah. Mereka telah merampas hak rakyat namun masih lupa cara bertobat. Mungkin nanti, tapi entahlah, tiada pasti. Kita semogakan saja dalam hati. Semoga suatu ketika nanti mereka lekas tersadar bahwa pangkat dan jabatan tak mampu menjamin keselamatan hadapi kematian. Sungguh menyedihkan. Negeriku pandang bulu juga pilih kasih. Hukum seolah dijadikan koleksi para pejabat berdasi yang seringkali menodai nilai asasi, padahal ada kasasi dan demokrasi. Pelanggaran hak asasi ditebang pilih karena itu dan ini, bukan karena nurani. Maling sandal dijerat dalam pasal, ditangkap, disergap, diperlakukan dengan biadab, dibuat babak belur hingga lembur di balik jeruji besi. Namun koruptor berdasi dapat remisi, lalu diberikan makanan bernutrisi. Lekas sembuh negeriku, sembuh atas luka demokrasi dan hak asasi yang seringkali dicederai oleh mereka yang tak punya sisi manusiawi. Sembuh dari budaya korupsi para pejabat berdasi yang telah risih merampas hak kaum tersisih. Rakyat jelata telah lama berduka, terluka karena ulah para penguasa yang sok bertahta di atas kuasa, namun lupa pada yang maha kuasa. Rakyat telah lama dibodohi atas janji palsu para politisi yang sekedar mengemis suara, menebar isu pilu agar terpilih pada pesta demokrasi pemilu. Hei, mari introspeksi, koreksi dan evaluasi atas hak kaum tersisih yang seringkali dimanipulasi demi investasi dan posisi. Jangan pura-pura dilema tak paham makna Pancasila dan Undang-Undang 45.
Jangan sekali-kali meneriakan Pancasila sebagai dasar negara, namun rakyat masih saja hidup menderita. Jangan seolah bersimpati atas derita rakyat jelata yang seringkali dibalut dalam kebohongan. Omong kosong, tutup mulut beraroma sampah yang seringkali bersumpah serapah di hadapan massa. Nyatanya rakyat masih saja hidup susah. Jangan seolah bersikap munafik, fanatik layaknya kaum fasik yang mengatasnamakan sumpah hanya demi upah. Di manakah letak sisi kemanusiaan yang adil dan beradab jika rakyat kecil sering diperlakukan dengan biadab? Hei, di manakah keadilan yang dijanjikan jika rakyat masih terlantar di pinggiran jalan sembari mengemis dalam tangis mengais makanan? Namun penguasa hanya menatap sadis dalam sinis. Apa ini yang dinamakan keadilan? Sungguh memalukan. Hei puan-puan yang tengah asik nikmati kursi kekuasaan tanpa punya perasaan, dengar dan camkan. Rakyat tak pernah menuntut disembah. Rakyat tak pernah meminta sedekah rupiah. Rakyat hanya menuntut keadilan dan hidup sejahtera. Lembata 8 Agustus 2020. Malam baik.